sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, MX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, pangga! Energy! Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy! Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga banwa't Kalibo. Ayra man kita magaililiba sa Martes eon nga edisyon, December 2, 2025. Madanga-danga rong palibot. May nagbabagya ba? Nagbabadya. Kabudlay ko namat gatagagog, no? May time man nga mas maumo pa mag-Inaklannon. Ginpilit. Gahon pa kita kara magginirit yuman. Alas 4:37. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi, and indeed, tama lang nga magpasalamat. Thank God it's another Tuesday. Prangkahan. Prangkahan. Again, ikaywang adlaw sa bulan ni Disyembre, dag-on 2025, 23 diyas eon lang, Paskwa euman. May 500 ka una. Bahala kamo na kon until now indi kamo ka-get over sa 500. So, 500 ngaron maybe ro nagtugod man katon, ang ako namat nagmawra aton nga pagpangabuhi nga mga Pilipino. 500 pa more kon eleksyon. Ay, hambae nanda, Kasimanwang Malbert, 3,000 man na rito halin sa puno. Pag-abot iya ko sobre, hay 500 gata. May gani may 500 ka pa, sa iba nga 200 lang. Leader pa more. Ay, sorry gid. Sorry gid, sir, ay. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Again, mayad-ayad nga agahon katon tanan kon siin man kita makaron, ano man nga sitwasyon, kabay unta worry free, healthy, ag happy kita tanan. Prangkahan. Prangkahan. Mayorya ro nagpabor para nga suspindihon anay si Congressman Barzaga. Akig sanda kuno hay madada. Hambae ko man ngani, wa man ta kita gaapin. May mga nagasugid nga kunta man gin-prayoridad anay rong ongoing investigation sa maanomalya nga flood control, ginpinasundan ta man ninyo't buot ro sambilog. Ay, ano ninyo man ngani, hinaga-hinago man, pasaga-saga man. Hambae nanda hay bata kuno maisog, marami pang mararating. Kon wa ka man it imo sa lugar, bata ka pa, malumpo ka eon. Ha? Prangkahan. It does not mean nga kon halimbawa, bata ka, maisog ka, mahugod ka, pero wa ka sa lugar, ahay, may ethics nga ginatawag. Pamatasan it isaeang ka nagapungko sa gobyerno, hay nano, magbinarumbado lang kita kara. Ginasaway ngani naton dapat ro mga batasan nanday former President Duterte. O, di baga galing hay kumbaga wa ka ot imo't mahimo. Ila man ta ro tawo magpinamati, bisan katon ngani siguro. Mga kasimanwa, magminarites ro tawo sa guwa, tapos may daea runa nga ungaho, butang mo daywang dag-on. Or tatlong dag-on, kat antiguhan eon baga maghambae. Tapos makabati ka nga nagapinakamago, lipay-lipay ka, ba, grabe ta man ang bata ra ka, bright-bright. Ay, duyon ta abi rong nakakapa-smile sa iba. O, dali to man, ano, dali, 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 anay, ano ngani problema ni mama ag ni papa? Ano ngani problema ni nanay ag ni tatay? Ag maghinibayag rayon kon buko't mga. O, ay, ka-gets kita. Ay, bata kuno ay. May mga bagay nga indi ag mga bagay nga pwede man ta kunta. Anay nga ginadisiplina makaron hay indi ta kita man magsugot. Trabaho pa baga nga magbuyagyag it kamatuoran? Yes. Yes, tama ron, no? Pero ginabutang ta sa lugar. Tanan nga bagay sa pagpangabuhi sa babaw't kalibutan may oras. May oras it paghambae, may oras it pagpamati, may oras it pagpalangga ag pagdumot. Di baga? May mga nakaatang nga responsibilidad. Kon amat ro mas nakakapabor sa sitwasyon, bisan nga nagapaninggitan eon do iba, bisan naduduea it pagraom ro iba, hay ro paghipos. May mga leader kon amat ginapakamayad nga maghipos dahil kita nanda nafo-foresee, maybe, perhaps, maybe, nga wa mat kahinatnan na magsilinabat ka sa tawo. Di baga? Pares man ay nagaginahay ro chihuahua nga ayam sa isaeang ka naya nga, ano ra, Rottweiler, o bahala kamo na kon anong ayam. Ro masangag kuno nga sapa hay manabaw. Pero sige, ang alinon ta hay freedom nga ginatawag. Pero again, let's all be reminded, kon do freedom ta hay nakakatapak sa freedom it iba or kadagayaan, nabubutang sa aeang-aeang rong publiko, abay indi pwede. Gayahon ta kamo't iba kara, ay pwede gali si Barzaga, no? Astig gali, no? Sa sunod, kon magsakar man si kuan nga to, kabataan, chorba ek-ek, hay suportahan man naton, duyon na ta dayon to daeagan it Kongreso ta. Pero ka naman to, kuan baga, masapea kon sa mga payok. Tikon talo. Kon mas mayad pa kon amat ginasubgang mo lang, apus-a to aba-aba ho, agud sayra na. Prangkahan. Prangkahan. Maabot gid makon do adlaw nga ro freedom ta ngara bawion man katon da. Anyway, sa alas 4:44, again, Martes pa eang kita nga edisyon, mga kasimanwa, may klase, may opisina, indi pwede nga magtinamad, indi pwede nga maglinabad sa mga nagasalig sa andang sarili nga mga kakayahan, sa mga nagasalig sa paggiya't mahal nga makaako, pa-Diyos una nga pagtrabaho. Everybody, bangon, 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 bangon! Prangkahan! Prangkahan! Sarang kamo nga makapartisipar sa aton ngara nga palatuntunan. Makapa-shout out kamo sa comment section, ha, butangan palihog rikaron ho. Ag pangabay, like, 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 share, share, share. Prangkahan Tuesday edition, now streaming live, simulcast via Aklan Cable Channel 3. Baw, again, rong poblasyon Kalibo, nasungkit, nabuoe rong pagkilaea bilang champion sa Best Baosi, mga kasimanwa, no? Baosi stands for, naya karang pagproteher day, no, sa kinamatarong it aton nga mga kababayenhan ag mga inunga. Importante, mahalaga. Same as pagproteher ta, mayad ra nga ginataw-an it nagakaigo nga igtaeupangod. Kon indi naton ma-correct man, di naton masubaybayan, basi kon may mga nagaru-recruit eon sa aton nga mga inunga rinha. Basi ang pangtirador eang. Sa tanan man naton, siyempre, nga mga kasimanwa, kaina pa bukas, maybe iba amat-amat pa nagabukas it anda nga mga restaurant, arroz kalduhan, bulaluhan. Mayad-ayad nga agahon kinyo tanan. Sa mga amigo naton nga mga panaderos nga nagapahumot-humot eon it anda nga tinapay, mga malunggay pandesal, malunggay pandesal, manami, masustansya, tag-dos ra. Bakal na mo. Indi, kol, ayaw, kol, bata pa ko, kol. Klase pangbaligya ra. Indi ko pa ma-memorize, no? Malunggay pandesal, tag-dos ra. Ay, Mariones di garapon. Prangkahan. Prangkahan. Rong ASEAN or Association of Southeast Asian Nation, ginatutukan gid sa makaron dong preparasyon, safety, ha? Kon maabot galing naton ro taga-Aklan PPO, indi ta masayran abi makara, sige lang. Sakupa nyo lang tanan rina. Prangkahan. Prangkahan. Good luck sa aton nga mga taga-Aklan PPO, mga kasimanwa, masako gid abi lately, no? Wa kita haos pahuway. Dumduman ta to, may November 1 and 2, tapos may, ora to pa gid, ho, sa anibersaryo it naya nga martial law. Sari-sari eang. Wa ot uli-uli haos iba naton nga mga kapulisan ay ki Prangkahan. Prangkahan. O, tapos pabangdan pa nga nagaapin sa bangag nga administrasyon. Ay, kon ikaw nga nagapamati, mapulis ka pa. Prangkahan. Prangkahan. Sa iba nga parte it aton nga nasyong Pilipinas, may mga nag-amat-amat eon kuan da nga opening of lights, ha? Ay, ginabalikan ta kaina ro figure, 200 kita ka kongresista ro nagpabor para nga suspendihon si Cavite Representative Kiko Barzaga hasta pa it Enero. Hay idto ka kara anay ma-Merry Christmas sa ibang lugar, baka sana toto. Prangkahan. Prangkahan. Hambae ngani naton nagadayaw kita sa kapasidad it mga kabataan. Kon mga abilidaran kamo ag sa tama, why not, ha? Gai si Vico Sotto, bukon man ta't mauron kabastos anang baba. Duyon ta baga aton man, ha? Kon may mga plano kamo nga mayad, nugay it kilinagas. Prangkahan. Prangkahan. Ngano ro iba temprano pa nagapakabulay-og gid ta. Tawaan mo tsansa nga makahambae sa microphone, abi mo kaagam-agam eon gid. Kalma baga. Kon nagapati ka nga may mahimo ka sa ikamayad, oy, sa pamaagi nga indi man kimo madisayre tawo. Mahambae gid ta karon, napakabastos pala ng batang ito. Ay sa 200 ka mga kongresista, mga kasimanwa, ang magpabangod ka nga sanda ra hay maka-administrasyon, sanda ra hay mga bangag man. May mga matarong sa 200 ngaron, wa eon gid adi karon it mga going straight nga mahambae ka nga nag-obra-obra't istorya mga kongresista ngara. Nano ta naman. Prangkahan. Prangkahan. May mga tinun-an ag mga propesyonal man da. Indi man sanda ra magbasta-basta nga magpabor nga wa kagubot. Karon nga basihan kara, mga kasimanwa, ginasamad siguro ni Barzaga rong imahen it Kamara sa publiko. Tuod man. Nga pinauma eon ta. Kahapon pa ro Guinness Book of Record ngara sa pila ra, 13,000 eot ba tumaas ka mga kondom. Ba, dali eang ha. Ginpierde it Gilas Pilipinas rong Guam sa anda nga rematch sa FIBA World Cup 2027 Asian Qualifier sa score nga 95-71. Ba, very good. Alas 4:52, by the way, aton karon nga oras. Kadasig ta kay Inday Sara ho sa Netherlands sumata imaw. Ginbisita na ro anang tatay sa detention facility it International Criminal Court or ICC. Amo ta pa man gadumot eon kay Inday Sara ngara. Gauli eang imaw iya para sa budget. Wa eon nagapanarabaho sa itama, ha. May kasawayan man kita, in fairness. Di man pwede nga puro idto ka lang pirmi kay tatay mo. Para sa iba nga mga Pilipino, huo, tama, maisog na tigayon ro war on drugs. Parehas abi karon, kon yaktan mo't kakaeas-kaeas, hay ma-turn off gid ro tawo man. Kabatas ka abi hambaeon mo nga stupid gad. Sobrahan kon amat, mao man da natabo kara kay Barzaga ngara. Ro mga iya kang sa Kalibo, wa karito sa Iloilo. Prangkahan. Prangkahan. Kumusta, by the way, rong opening of lights man sa banwa't Balete? Sin-o ayhan do nagdaog sa andang contest, ha? Panami-nami it parol made of recycled materials. May banda man to nga nagpasadya pa sa opening of lights. Mayad man ta ra, in fairness, bisan papaano, indi ka gid makahambae nga zero gid nga wa ka't gastuson. Bisan recycled tanan don hay pare imo nga glue. Ro pakaon mo sa nagaobra. Ro transportation, indi man pwede nga mabaktas ka halin sa Cortes paagto sa banwa. Di baga? Importante rong diwa it Pasko. Paskwa nagselebrar or igaselebrar, mga kasimanwa, sa less gastos, bukon eon gid man it hambae nga zero gastos. Pero iba ngani siguro kon ikueang ta, baka anay to't Mountain Dew. Baka anay to't Royal. May gastos ka man gihapon. At least, wa ta pag-ipilak nga useless. That could be recycled pa next year. Tanggalon mo eang ron ag i-retouch, retouch nga ag dugangan eon man it another abubot, kundi entry man. Otro man. Sa iba nga banwa, hin-uno? December 8, sa Kapitolyo, no, mga kasimanwa. Amon didto sa banwa't Altavas, confirm sa sunod nga Miyerkules. Opening of lights, tapos dungan man opening salvo. Sige. Duyon do mga style nga insakto man ana. Pagtipid, paggastos it matarong, indi pwede nga magpabaha-baha ka kaparehos it flood control project. Kon may mga nagahambae una nga, "Ay, dapat hay iba ta ro sa opening of lights, wa kwarta banwa hay." Ikaw to pagasto! Prangkahan. Prangkahan. Indi man pwede nga basta ulang pamatian man it gobyerno ro imo nga baba. Di baga? Awkward nga magpinagarbo ka makara nga, sus, makaguguoy pa ngani. Mga igmanghod ta nga binagyuhan. Mapanami-nami ka Christmas light nga basi kon hasta ka eang ni karon. Mas mayad pa kara nga nagtipon ka't imo kara it imo man niya mai-share nga grasya rito kanda, kundi mayad. Alinon mo gahayag imong Christmas light sa imo nga baeay, sa imo nga banwa, kon madueom ing tagipusoon. Prangkahan. Prangkahan. Di baga, kasimanwang Roch Kimpo, good morning kimo rin ha. Alas 4:56. O, again, kabay pa nga naka-like and share eon, ha? Butang again palihog it inyo karon nga mga messages sa comment section. Pagpanamyaw ta siyempre sa mga palangga ta, certified nga mga kasimanwa, suki sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Love you all, mga pangga. Ina man sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, Washington. Sa mga ginausoy-usoy ta man, ginakahidlawan, aton nga mga kapartidusan gumuwa sa probinsya't Akean, nagpangabuhi eon dito, ha? May sarili eon nga mga negosyo ba? Importante may koneksyon gihapon kita, ha? Kon siin man kamo rina nga parte it bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Alas 4:57, or make it alas 4:58. Standby, standby, standby. Ano, by the way, rong latest man nga daeagan it aton nga panyempo? Basi induna, nagbilinutang kita't magarbo nga mga Christmas lights, tapos bagyuhon man lang man, kanugon man. Di baga? Sige, importante may direksyon aton nga Kapaskuhan makaron. Manumbalik kita, by the way, pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay, hueat, hueat kamo ron. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Saka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, iniisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalangdulom bala ang imo panulokan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. May your December be filled with gentle moments and glowing hearts. Christmas message brought to you by Mayor James Solanoy and the good people of Nabas, Aklan. Honorable Fromy Bautista, Mayor of Malay, Aklan. Honorable Jason Yap Delapian, Barangay Captain of Balabag. One Love, Boracay. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:05 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, welcome back, mga kasimanwa, sa aton nga pagpadayon. Sa mga taga-Altavas, good morning, ha. Ay, oo, market day makaron. Igo ro 500. Depende kon ano nabakae mo. O, hara nga pati sibuyas, Maryosep, kamahae man. Ay, taon na lang. Prangkahan. Aron do pila sa mga bagay nga dapat ginataw-an it igtaeupangod, no? Ay, alinon mo, kon do halimbawa, mga big time, mga oligarchs nga ginatawag nga mga negosyante. Kon kaapin man it mga politiko, paktay kang bata ka. Prangkahan. Prangkahan. Kon do isog it iba ngara nga mga bata nga mga kongresista ginabutang sa lugar, no? Gamita nyo baga ro inyong abilidad para nga mabuhin-buhinan man do mga salot sa lipunan. Bukon it paglala eang baga. Bukon eang it puro pasaring sa social media it ana abi. Bagay, they are also learning their tricks nga ginatawag. Ay, doy makaron man ro trending ay social media. Amta, sige, sugot. Hasta nga hibaril kamo parehas kay nayang Kapitan Bukol. Prangkahan. Prangkahan. Dali eang gid, mga kasimanwa, ha? O, kun ano man do aton nga agenda, unfinished business kun nagligad nga adlaw, plano padayunon, ipurso makarang adlaw it Martes, indi magkalipat mag-take it DTX 500. Mabahoe nga bulig ra when it comes sa paglimpyo it imo nga atay. Paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin man mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga ORAC o kon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan gid nga power antioxidant, mga kasimanwa. Imaw ra rong naga-flush out it mga free radicals, mga higko nga nagtener sa aton nga dugo. Nga wa kita kasayod, wa kita paghituon nga imaw gali ra nagiging rason man it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita kontra sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, kabangdanan man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay, mga kasimanwa. Likawan ro paghubag it imong atay, mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Mga pa-shoutout anay naton bilang pagpasaeamat sa mga naga-share pirmi it anda nga mga oras, agahon pa, ha? Anda nga pag-obligar ko anda nga sarili, dapat may load man kita pirmi, ay. Kay Bossing Teddy Hamura Belarmino, certified suki kon, ha? Sige, thank you so much as always. Regards eang una sa mga taga Tugbungan, Tagbakan. Siin pa gid, Riverside. O Riverside. Marcel Mumbay, Madamski, good morning. Kumusta ikaw? Kasimanwang Roots Kimpo, good morning. Sa mga members man it Kimpo family nga letter Q. O, dayay letter K. Kasimanwang Vince Imahi, partner sir, kumusta? Nadayon inyong plano kahapon ni Engineer Edwin Managbanag? Kasimanwang Sonia Di Tomas, good morning. Kay Mister Rolito Rojero sa Japan, siyempre, good morning. Pagpa-shout out halin kay Kasimanwang Roderick Reynon. Reynon family, good morning kinyo tanan. Kasimanwang Rospino Gregorio, mayad man nga agahon. May Facebook user kita, Commander Tiger Manggagamot. Good morning po, Idol, pogi, guwapo, tisoy, macho, mabait, mapagmahal sa kapwa, walang katulad, malakas, mabait. Grabe nga mga positive adjectives, ha. Sa tanan nga mga sumuunod ni Commander Tiger Manggagamot, mayad man nga agahon. Manggagamot ka? O, sige, sige, abi, gamutin mo ang salot sa lipunan. Marunong ka ba ng barang? Aba'y, barangin mo nga itong mga walang hiya at mga kurakot na mga opisyal. Kung kilala mo sila at may ebidensya. Ano nga ba ang nagtulak sa mga politikong ito na maging buwaya sa lipunan? Mipos ka man. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, mayad man nga agahon. Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning. Ag buena mano sa live stream ta, Kasimanwang Jemrix Asyong. Sa may, siin ka makaron, Bamban, Tarlac. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Okay. Ginasalamin kumbaga naton ro sitwasyon it mga public servants naton sa ibabaw, no? Kaabo man ta abi kanda rito, in fairness, no? Galing nga medyo indi mo ta madiparahan kon sin-o rong mga may pagka-questionable, may pagka magarbo ro anda nga pagpangabuhi. Di mo masyado mahalata kon sin-o rong may sabit sa ginatawag maanomalya nga flood control project. Prangkahan. Prangkahan. Pierde kamo kay Senador Bato de la Rosa nga apisar pirming absent gapatak asweldo. Senador Bato de la Rosa, kailan ka uuwi at uuwi? Babalik dito sa lalawigan ng Aklan, mag-bike-bike ka. Oy! Prangkahan. Prangkahan. Ginapamatyagan ta kon ano pa ro mga masunod nga mga eksena after it Trillion Peso March, mga kasimanwa, or rally, or tawag ko iba, baha sa EDSA. No, mga kasimanwa. Hay siin to sanda man? Ha? Siin kamo? Nano eon dayon do positibo nga outcome ko trabaho ngara? Maduea eon ayhan dong korupsyon? Maga-trigger ayhan daya nga mag-imbestigar pa gid? Hay kon ga-imbestigar, hay wa mat puos. Puro lang imbestigasyon. Prangkahan. Prangkahan. Okay, hambae mat-a ro nag-feedback it pilang ka mga Filipino. Ay again, hanggat maaari, no, gusto ta gid nga mabutang sa tama ro mga bagay-bagay paagi sa pagsunod sa due process, mga kasimanwa. Duyon gid mat-a kunta ro tama. Ag bukon abi hara sambilog. Bukon it kesyo masangag ro tawo, nagapaninggitan gid kon raya hay wa nagatugma, wa naga-align sa kon anano rong tama, buot hambaeon hay tama man sanda. Di baga? Mga kasimanwa, sa minatuod dyang ag prangkahan nga istorya. Bukon it kesyo masangag ro istorya parte sa anomalya hay agad-agad minatuod. Di baga, kasimanwang Arlene Naingge? Sin-o ro gwapo, he? Sige. Sana mga members it Naingge family mayad nga agahon. Hay paalin? Realidad, kesyo ginaobra kuno ko iba, or kadagayaan, hay okay lang. No? Kesyo nadidiparahan nga normal, ginaobra ko kadagayaan hay tama eon. Mga kasimanwa, bukon. Kon halimbawa, mga luxurious nga pagpangabuhi it mga public servants ta, supposedly, indi dapat. No? May standard para sa mga public servants. May standard nga lifestyle para sa mga nasa gobyerno. Mga kasimanwa. Galing kon nakita mo nga nakasanayan, hay ginabaton mo lang ag ginatratar nga tama. Which is not supposed to be. Public servant ka nga tawo kon tapos luxurious imo nga mga saeakyan. Di baga? Wa kat imo nagaugyon sa mga tawo nga ginaserbisyuhan mo, puraot pagpangabuhi ta. Ha? Puraot aton sitwasyon. May guts ka pa nga magko-casino nga haning anim. Prangkahan. Prangkahan. May mga public servants man kita nga maselan sa mga duyon nga bagay. No? Apisar nga sanda ra hay natawo mat eagi sa kalibutan nga nagagamit patalinhaga, no? It golden spoon nga ginatawag. Literal nga manggaranon. Pero wa nanda gina-display. Ha? Mga kasimanwa. Wa nanda ginapakita-kita. Ay, hara ta ro aton nga nakikita abi. Kesyo gali kon ikaw hay politiko or public servant, dapat gid hay SOP nga may saeakyan ka nga maeahaeon. No, mga kasimanwa. Nakasanayan. Ginabaton ta, ag ginatratar nga tama. Kon do politiko hay may kabit, bisan may asawa man ta imaw, bisan immoral, ginatratar ta nga tama dahil nakasanayan. Normal man lang ron. Alam n'yo kasi yung pinagkaiba ng normal at abnormal. Prangkahan. Prangkahan. Indi, wa ta nagaeayo atong istorya sa minatuod. Connected tanan da. Kasimanwang Leona Padasas. Kon luxurious imo nga pagpangabuhi, ag indi mo matustusan, maalin ka? Ha? Alinon mo ro mga Pilipino, hukhukan mo, paagi sa pagpakipag-connive sa iba pa nga mga opisyal nga may kapareho kino kapritso. Ha? Mga kasimanwa. Malay mo ta matuod kon minatuod nga sabog ro sambilog ngato. Di baga? Magastos nga klase it bisyo, may mga blood transfusion, et cetera, tsurba. Nga bue-on mo sa buwis it mga tawo nga nagapangabudlay. Mag-ghost flood control project ka na lang para madali kang yumaman. Ha? I-front mo na lang ang pagiging public servant, ang kawalanghiyaang yan. Prangkahan. Prangkahan. Manatahap ta mag-istorya parte sa kasino, kaeabanan kuno, ha, mga kasimanwa, duyon. No? Mahakot ka it kwarta halin sa kaban it gobyerno, makipagnegosyar, makipagtransaksyon, connive, para nga nagatubod ro milyon nga ubuson sa kasino. Bukon eang it 1,000, 5,000, 10,000, milyon aton nga ginaistoryahan. Para nga sambilog gali, mga kasimanwa, indi ma-trace kon i-trace it gobyerno man ta ana. Sa kasino ta halin da. O, hara ro akon nga resibo. Prangkahan. Prangkahan. Palpak man abi, no? Indi ma-sustain. Mao gani ra. Kon from time to time, ginabantayan ro kabuhi it pilang ka mga nasa gobyerno or tanan nga nasa gobyerno, ha? Mga kasimanwa, I do believe personally, mahagan-hagan ra. No? Haman it si DPWH, tsurba ek-ek permit sa kasino. Siin ka mabuoe it pangkasino mo? Questionon dapat. Ha? Ag ro ga-question kaparehas kara't abilidad nanday Representative Barzaga ho, nga mga mainit anda nga mga baba. Ni ngani ni Attorney Guanzon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Hay, pati kita nga interconnected. Indi ka man mag-o-involve ku imo nga sarili sa mga iskandalo when it comes sa kwarta kon indi ka kasayod kon alinon mo. Basi ngani abi halimbawa, bag-uhan ka nga, butang ta eang, ha? Bag-uhan ka nga nag-mayor. Tapos nakibot ka nga, ay, hara gali ro mga grasya nga kaakibat kara. Wow! Prangkahan. Prangkahan. Oh. Daya gali ra kon mag-mayor ka, halimbawa. Bukon it gali sweldo ro gaabot sa imo nga opisina, may mga nagainagto ta gali nga mga investor ag magtao-tao kimo it lagay. Para sa partikular nga mga pabor, mga kasimanwa. Na madiparahan mo nga madali ka eang bisan bag-uhan ka pa eang sa category it nagapaligos it kwarta, makatuon ka eon dayon it mga bagay nga wa haeabot. Pero indi kita magpati sa gihapon nga money is the root of all evil. Paano ka maging root it evil ay ro kwarta hay wa man ta't kabuhi? Ro evil may kabuhi, espiritu it kagainan. Nasugpon ta man lang man, ay daya ra kung aton nga tutalikdan, mabalik ag mabalik man lang sa gihapon. Korupsyon ngara. Indi ra mamatay. Mientras may mga vested interest nga wa haeabot ro nagapaeungko. Gusto hay pang-forever nga tawgon nga honorable. Nga indi ngani haeos magbuyot sa alima it mga ordinaryo nga mga tawo. Halin karon, senior citizen, mga mabaho kamo. Indi kamo riya sa akon nga opisina. May CCTV ako nga nagatan-aw sa mga tawo nga nagasueod sa akon nga opisina. Sin-o ruyon ngaron, paulia. Balik-balik man lang mana pirmi yan. Prangkahan. Prangkahan. Oh, di baga? Hay parehas kara sa administrasyon nga bangag nga ginatawag sugid nanda. Nga maybe kapareho man it iba nga mga nag-aeagi nga mga administrasyon. Mga kasimanwa. Wa pa ngani kita kabayad ku aton nga mga utang sa gwa, utang man. Grabe nga ilinutang. No? Ag kon may budget eon, may pondo eon, ma-create kita it mga ghost projects. Ag magpaligos kita it kwarta. Ag mas manami nga obrahon ta, pati aton nga sunod nga henerasyon magasaeap man ku raya ngara nga manggad. Prangkahan. Prangkahan. What does a man got get? Kon katon po sa kanta baga, no? If not himself and he has not. Kon ina man kimo ro tanan nga manggad sa kalibutan, kon maduea mo man ing kabuhi, adi lawlaw. O, siin ka Gonzalde ko. Ngani nga ro iba, nagaamat-amat makaron. Nagahutik-hutik nga man, hay iuli lang namon do milyon nga to, okay lang. Hay ulian nyo. Hay siin ta to maagto man? Kasimanwang Leon, napadasas paalin kita nga mga Pilipino. Prangkahan. Prangkahan. Kunta, kon may mga nagausoy pa gid ana it paraan, although sayod ta nga malisod. Nga habang nagaimbestigar kamo na, imbestigahi ta ninyo, ipapriso ninyo kon sin-o ro mapriso. Sa minatuod, hakat man ta it mga ordinaryo nga mga Pilipino. Iba karon, huo, nagapahuo-huo man lang ay, hambae ko kimo, sige kwan. Importante ta sa mga less fortunate people living below poverty lines, makabatyag it pag-ulikid it gobyerno sa paagi nga mataw-an man it konkreto nga solusyon do mga problema nga gina-encounter adlaw-adlaw. Ha? Mga kasimanwa, pagpataas sa naya karang way of living, ro tawag baga kara ho, ro value man, bukon yang it pirmi yang nga sideline iya lamang nga maka-500 sa sang adlaw nga indi man mag-igo pang Noche Buena. Mahae nga presyo it gasolina. Amon ina sa banwa't Altavas, numero uno man! Prangkahan. Prangkahan. Ano baga ro kinaeain niya ku gasolina sa Makato, 54, 56, sa Altavas, 72, 76. Basi pwede ta ipaligos nga gasolina ina sa amon baga. Paalin baga ron? Ay, sin-o do nagpinangako nga to? Ngani nga kon may mahimo kita nga pagbag-o sa aton nga mga panghimanwa, sa aton nga mga sarili, we do it in a humble way. Basi puro kita pangako, inyo nag-usuyan kita ku tawo. Kung ako ro magpresidente sa Pilipinas, tanan nga gasolina nga makonsumo it mga motorista hay may halo nga isopropyl alcohol. Dali lang gid, standby, mga kasimanwa, ha. Ay, kinahanglan may ideya man kita kung ano aton nga panyempo makarang adlaw it Martes. Si DOST PAGASA weather forecaster Chanel Dominguez, Dali eang gid, standby, mga kasimanwa, pamatian naton sa pinakaulihin naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 2, 2025. Sa ngayon, Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang umiiral dito sa may Southern Mindanao. Pangalawang weather system natin ay ang northeast monsoon or amihan na umiiral naman dito sa may extreme northern Luzon. Para naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa, localized thunderstorm ang inaasahan natin na magdadala ng mga panandaliang buhos ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,280 kilometers east ng Eastern Visayas. Sa ngayon po, mataas na yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo within the next 24 to 48 hours, at once na pumasok ng ating PAR bilang bagyo, papangalanan po natin itong Wilma. Nakikita po natin sa ating forecast track, posible itong maglandfall dito sa may Eastern Visayas o kaya dito sa may Caraga. Pero sa ngayon, mataas pa rin naman po yung uncertainty po natin sa posibleng track po neto. Pero iba yung pag-iingat na rin po para sa ating mga kababayan, lalo na dito sa eastern section ng ating bansa, particular Bicol Region, Eastern Visayas, pati na rin sa Mindanao, dahil inaasahan natin as early as Friday, posible na tayong makaranas ng mga pag-ulan towards the weekend po natin. At sa nakikita ko nga po din, yung posibleng paglandfall po nito, yun po, pag naglandfall po siya, tatawid po ulit ito ng Kabisayaan po, nakikita po natin ulit. So, inaasahan pa rin po natin yung mga naapektuhan po ng mga past na bagyo po natin ay makakaranas po muli ng mga pag-ulan. So, ugaliin po natin i-check ang mga nilalabas na updates ng PAGASA at ugaliin po natin makipag-ugnayan sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paghahanda or paglikas na kailangan po nating gawin. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin yung pag-iral ng northeast monsoon, kaya makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman natin ang maaliwalas na panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng mga localized thunderstorms. So, ugaliin po natin i-check ang social media pages ng PAGASA hinggil sa nilalabas natin mga thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila ay 24 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa Mindanao, inaasahan po natin buong Mindanao ang makakaranas ng maulap na papawirin na may mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot nito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Para naman dito sa may Palawan at buong Visayas, maaliwalas na panahon naman ang kanilang aasahan, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Cebu, 27 to 31 degrees Celsius, Davao, 25 to 30 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero inaasahan po natin sa mga susunod na araw, makakaranas po tayo ng bugso netong northeast monsoon. So, posible po tayo magtaas ng gale warning, lalo na dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, pati na rin dito sa may Ilocos Norte. So, iba yung pag-iingat din po sa ating mga kababayan na mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat. Ugaliin po nating i-check yung mga nilalabas po nating updates hinggil po dito sa gale warning. Ang sunrise mamaya ay 6:06 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:25 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:32. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. That's the latest weather forecast, by the way, from DOST PAGASA. Saeamat kay weather forecaster Chanel Dominguez. Magueaeag-om nga man tong tiyempo man ho. Nagatugo-tugo. Standby, manumbalik kita pagkatapos lamang pila ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid tatlo ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. We're 8 and grateful. 8 years of laughter, loyalty, and love. And it's all thanks to you. To celebrate our 8th anniversary, we're rolling out big deals, surprises, and giveaways just for you. Promo runs from December 6, 7, and 8, 2025. Visit us at Unitop General Merchandise Incorporated or message us online. Whether you've been with us since day one or just joined the fam, this celebration is for you. Let's make it 8 times more fun, 8 times more rewarding. Spin a Roulette promo. Spend 500 pesos in a single receipt and get a chance to spin the ruleta for exciting prizes. Instant wins include freebies, bonus item, and more. Enjoy a 15% discount on ladies wear, men's wear, kids wear, RTW2, Christmas item, Centrex storage box. Not include markdown item. Less 30% to 80% discount in selected markdown item. Every customer have free eco bag. Shop now and save more, because 8 years with you deserves something special. Visit Unitop General Merchandise Incorporated, located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan, in front of Kalibo Fire Station. Promo valid from December 6, 7, and 8, 2025. Don't miss out. Stock up on style, gifts, and storage while the deals last. DTI Fair Trade Permit Number R6-AKL-11-224, Series of 2025. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong subukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilan po ako. Dalawang karton. Kako, subukan ko lang. Nung maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Aba'y gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kako, maganda nga ata kako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ni makaron, a. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Grushalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Masarap na kainan, ako ay nahuhumaling. Sa lasa ay di ka mabibitin. Masarap, masarap, sulit sa Suling Tapsiderya. Masarap, masarap, panalo at patok ang lasa. Masarap, masarap ang pares with lechon kawali. Masarap, masarap, yayain ang ating barkada. Suling Tapsiderya 1. Suling Tapsiderya 1. Andagaw, Kalibo. Only rice queen in Kalibo. Suling Tapsiderya ang pangalan with free drinks pa 'to. Kanilang mga soup meals at sizzling meals, talagang masasarap pati ang silog meals. Tara na! This Christmas, may your dream be bold and your hope unshaken. Christmas message is brought to you by Honorable Agnes Residuro, Barangay Captain of Feliciano, Balete, Aklan. The men and women of Malinao PNP Station, headed by Police Captain Garnet Villaruel. Honorable Bel Ormaneta Isada, Barangay Kagawad of Estancia, Kalibo, Aklan. Aljo Mix and Sounds, owned and managed by Joe Sixto of Aranas, Balete, Aklan. The men and women of BFP Numancia, headed by SFO 4 Anthony de la Cruz, Acting Fire Marshal. Mr. and Mrs. Vince and Maria Lenny Imahe of California, USA. Honorable Jezreel Templo Nuevo, SB member of Numancia, Aklan. Aquaholic Water Refilling Station at Santa Maria Street, Poblacion, Malinao, owned and managed by Jojo and Josephine Prado. The men and women of Numancia PNP Station, headed by Police Captain Marizel Guevara, Officer in Charge. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Oras, alas 5:43. Mabilis, matapang, Walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon. Pinali nga mga minutos it aton ngara nga pag-ililiba kay Papang Jeprox Perlas. Good morning. Baw, kanami ta ron nga activity, ah. Ma-jogging tapos kaon dayon. Yan ang tirada da. Prangkahan. Prangkahan. Aman mana sa pinolosopo nga istorya, may batas, may layi, may ordinansa nga nagahambae nga kon tapos ka't jogging hay bawal magkaon. Kasimanwa, by the way, mataas ba ang imong eagnat, dalisdan ka magginhawa, nadueaan ka't panabor ag barado ro imong ilong, maeuya, ag nagapaeanakit ro imong eawas? Senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakueba. Relax, mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imong eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Next week pa ro piyesta iya it Immaculate Concepcion Chapel namon, ha. Baw namon. O, ay, siyempre, kaparte man kita it selebrasyon. Pagdayaw ag pagtan-aw sa naging kabuhi ni Blessed Virgin Mary. Sa mga nagpati mat-ana, no, nga i-invite, i-include sa Trillion Peso Rally rong mahal na Birhen, ag ngani nga bisan papaano, wa baga, bukon baga it makasaysayan nga madinuguon. O, dahil may nanay nga nagapamantaw sa mga nagapati. Alas 5:46. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! O, again, mga kasimanwa, ro pagkasuspindi, no, kay Kiko Barzaga, representative, mga kasimanwa, is isa man da matuod ka, tawag kara, disciplinary action. Okay? May etiketa nga ginatawag ro mga pulis, mga teachers, men in uniform. Okay? Mga nasa gobyerno, kon magbinastos, may mangutana gid, ay, wa ta ginadisiplina hara? Ay, anay makaon nga ginadisiplina, may maakig man. Kada tikang, kada movement nga ginatawag, no, may naga-create dayon it something baga nga magaagaw man sa atensyon it publiko. No? Naga-create dayon it confusion. Amo rayon nga gusto nga magpaagam-agam, mga kasimanwa. Kapin pa makaron hay hueag naton tanan, content eon para sa iba. Prangkahan. Prangkahan. Mauron man kita nga mga Pilipino, ngani nga bisan makara gakatabo, lipay kita ay napreserbar sa gihapon kon ano ro duna katon nga mga Pilipino. Chismoso. Chismosa. No? Mahilig sa istorya, level up nga lang. Kabii aton superstition to nga sangkiri, ano? Mga kasimanwa, hay makaon hay level up. Okay. Magbakae ka it maeahaeon nga pang-Noche Buena, isyu sa iba. Okay. Wa man man pangita manangalin. Kon pigado ka, purutpot ro imo nga pang-Noche Buena, isyu para sa ibang tawo. Baga, may trabaho man mana imo ra. Atin pagtunan, no? Ha? Mga kasimanwa. Empleyado mana ra sa kuan, ag ana nga itsura hay umog da pirmi. Ay! Maryosep, civil service oriented professional gali ra, pagahilong ra. Prangkahan. Prangkahan. Mauron man ta kita, no? At least napabilin. Hay una, grabe sa mga comments, mga kasimanwa, ro pagsuspindi ngara kay Representative Kiko Barzaga. Sa mga nagapati nga, oh, worth it man da nga matabo kana. It's time for him to maghinay-hinay man sa ana nga ginapanghambal. Bata ka pa, abo ka pa dapat nga masayran. And sa minatuod man abi, it does not necessarily mean nga okay eang kesyo naghambal ka it mga bagay nga sa imo nga pagpati hay nayang trataron ka nga superhero. May mga bagay nga maselan, may mga bagay nga basi mag-lead it indi naton magustuhan nga mga bagay. Ha? Pero sabi man na halimbawa, if you're from the religious sector, yes, nagapabor gid kita nga una dapat sa aton nga kilid rong religious sector to guide us. Maggiya katon sa tama nga desisyon, may pagpangamuyo, may pagdangop sa makaako nga desisyon, mga kasimanwa. Pero kon lumagpas ka dikaron, delikado. Basi kon tugaron ka ko iba. Si pastor ngani mana, si padre ngani mana, si sister ngani mana. No? May vital role nga ginagampanan sa sosyedad. Basi kon gayahon ka it iba. Ha? Basi ma-inspire ta ro iba sa imo nga ginahimo ag magtugad, ag ikadusmo na, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Maybe sa iba, it's just okay nga makita ka nga nagasuksok it kon anano ro nagasimbolo sa imo nga pagiging taga-religious sector, abi halimbawa. Ha? Do your thing kon ano rong mandato. Pero kon lumagpas ka eon, halimbawa, ikaw religious leader, magpaninggitan ka nga, "Put nang." Prangkahan. Prangkahan. Indi eon tama. Makisabay ka sa kon ano ro trending. Mag-join ka to sa mga tawo nga nagapamuyayaw. Walang hiya ka, GAGO ka, Remulla, pero ikaw hay taga-religious sector, indi dapat. Di ba nga? Amo ngani nga nagabutang kita sa lugar. Nagabutang kita sa insakto. Dahil ngani nagaisip kita nga, ay, basi ma-inspire ta ro iba, hinuna kara, obrahon ta nanda ko nga modelo. Ha? Ag malay ko ta sabon, basi kon may pilang ka mga individual nga magsusuksok man it sutana, ag magsaka rito sa pader. O hindi! Prangkahan. Prangkahan. Mga parehas kay Barzaga. Indi it buot hambaeon nga ikaw ay nasa posisyon ag nagasugid nga kamatuoran it imong lala hay okay eon sa tanan. Amo ngani nga kinahanglan ka man sabdugon. No? Una ro mga elders nga ginatawag. Mga katigulangan sa inyo nga grupo nga nagasabdong sa mga bagay nga indi mo pa dapat nga himuon dahil ikaw hay, kun sa kanta it Apo Hiking Society, batang-bata ka pa nga libat. sasakian dayon it iba nga mga nasa SOCMED. Tama yan, o, sige, sulsol pa more. Aman ko nasuspindi si Kiko, mga kasimanwa, hay. Ag wa imaw it sweldohon hay kamo matao? Kamo mabuhi anay kana? I-train ta abi it uman aton ngara nga mga kabataan, i-orient ta. Kon wa lang man kita't ginasunod nga etiketa, mga kasimanwa, hay ta, sige. Away lang ta tanan. Prangkahan. Prangkahan. Obrahon ta lang nga wa kita tinun-an, wa kita it ineskwelahan, wa kita't etiketa, ilinaway lang kita tanan. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Jen, by the way, go ahead sa mga police report. Kas Malbert, sangka motorista rong naaksidente kaina lang da it aga-aga, iya kara sa may bahin it aton kara nga Capitol, no, iya kara sa banwa it Kalibo. Natabo ruray kara nga aksidente mga alas 12:30 it aga-aga, ku siin ngani rong raya kara nga driver it motor hay sangka eaeaki sa legal nga edad, ag imaw ra hay taga New Washington. Ag suno sa aton kara nga Kalibo PNP hay maghalin imaw ra, Kas Malbert, sa sangka Christmas party iya man kara sa banwa it Kalibo, ag iya imaw ra nag-agi sa may Capitol, no, nagliko iya kara sa may bahin kara it may PhilPost ngara, Kas Malbert, pero pagliko nana sa may pakurbada ngara, hay dumanlog ta ro ana kara nga ginasakyan ngara nga motorsiklo, Kas Malbert, rason nga mag-aangkon imaw kara it mga nina sa ana kara nga kagawasan. Ag eagi mat-a nga nagresponde ro aton kara nga PDRMO Aklan, ag gindaea ro raya kara nga rider ngara, Kas Malbert, sa Provincial Hospital, ag sa makaron ngani hay confine ro raya kara nga driver ngara, Kas Malbert, ag eagi man nga nagresponde man sa area, no, ro raya kara nga aton kara nga katapo it kapulisan, ag temporaryo anay, no, nga ginkustodiya iya kara sa aton nga Kalibo PNP rong motor ku raya kara nga driver ngara para sa nagakaigo kara nga disposisyon, Kas Malbert, ag ginasugid nga may ininom ta ngani rong raya kara, no, nga driver kat matabo rong raya kara nga aksidente, Kas Malbert. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, daywa ka rider or daywa nga sakay it raya kara nga motorsiklo hay ninahan man matapos ngani nga magsunggaban, sunggaban nanda ro raya kara nga kasugoan nanda nga wing van, no, kagabii ra natabo, Kas Malbert, sa may Barangay Rizal sa banwa kara it Nabas. Ag suno sa aton kara nga MDRMO Nabas, hay pareho, no, nga taga-Malay ro raya kara nga sakay it raya kara nga motorsiklo nga biyahe sanda sa Rizal, ag pakatiklan mat-a kunta rong raya kara nga wing van. Ag pag-abot ana sa lugar, hay nagsunggaban ta rong raya kara nga motorsiklo ngara ag wing van, Kas Malbert, ag pag-abot na ngani it aton kara, no, nga mga rescuer sa lugar, hay unresponsive ana rong angkas it raya kara nga motorsiklo, samtang conscious mat-a rong driver it raya kara nga motorsiklo, ag una raya nga gindaea sa aton kara nga Ibajay District Hospital, ag ku ulihi hay gin-refer daya sa Aklan Provincial Hospital, Kas Malbert. Ag ginasugid nga raya kara nga may impluwensya it raya kara nga iimnon, no, rong raya kara nga sakay it motorsiklo ngara, Kas Malbert, kat matabo rong raya karon nga aksidente. So, nagpanawag man kita sa aton kara nga Nabas Municipal Police Station para sa dugang kara nga detalye sa raya kara nga natabo ngara nga aksidente, pero wa pa una, bukon pa ta, ginahueat pa naton do nga availability it anda kara nga imbestigador, no, sa raya kara nga natabo ngara nga aksidente, Kas Malbert. Samtang sa dugang pa gid naton kara nga report, pareho nga nagaangkon it mga kasamaran rong raya kara nga motorsiklo ag kotse matapos ngani nga magasunggaban man una karon sa may Barangay Tigayon iya kara sa banwa't Kalibo, kahapon it agahon, Kas Malbert, natabo rong raya kara nga aksidente. Ag suno ngani sa driver it raya kara nga kotse nga sangka 41 anyos nga residente man ngani it nasambitan kara nga lugar, hay paagto, halin imaw sa anda, ag paagto ngani kunta iya kara sa Poblasyon Kalibo, para nga ihatod ro ana kara nga daywa nga unga, ag ro ana kara nga misis nga maestra ra, Kas Malbert, ag kon siin ngani maga-U-turn ta kunta rong raya kara nga saeakyan, ag kon siin raya kara nga motor, hay maghalin mat-a iya kara sa Poblasyon Kalibo, ag paagto mat-a ngani sa direksyon it Banga, ag ginasugid nga nag-ano pa raya, nag-overtake, no, sa raya kara nga saeakyan, sa kasunod na kara nga saeakyan, pero naabutan ta nana rong raya kara nga kotse ngara, Kas Malbert, rason ngani nga magasunggaban ta raya sanda ra, Kas Malbert. So, bangod sa raya kara nga mabaskog nga impact it raya kara nga pagkasunggab, hay wasak gid ana rong prente nga parte ku raya kara nga motorsiklo, ag huae man dong bumper it raya kara nga saeakyan, ag rong raya karon nga daywa nga sakay it raya kara nga motorsiklo nga puro babayi ra, Kas Malbert, hay ninahan, ag gindaea it aton kara nga nagresponde nga rescuers it MDRRMO Kalibo, ag gindaea raya sa aton kara nga provincial hospital para sa anda man kara nga nagakaigo nga pagbueong. Samtang gindaea man sa istasyon it aton kara nga kapulisan rong raya karon nga mga imbolbado ngara nga behikulo para sa nagakaigo man kara nga disposisyon. Samtang kahapon, hay nag-istorya man rong magkapareho ngara nga parte sa raya kara nga natabo nga aksidente, ag nagkaareglo mat-a sanda ra, Kas Malbert. Samtang nagapanawag pa kita sa pila pa gid naton kara ka mga municipal police station, iya sa aton kara nga segundo distrito, aton kara nga probinsya't Aklan, hay wa man it mga ginrespondihan or recorded sanda nga mga aksidente or insidente umpisa kahapon hasta kaina ngara it agahon, Kas Malbert. So, raya ra aton kara nga maihatod nga balitaan maghalin iya kara sa aton nga area of responsibility sa kay Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 6:02 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Ginakasubo ko gid, dikara na lang gid anay hasta aton nga pagililiba sa Martes nga edisyon it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM, tayo nga Kalibo, thank you so much. Di kita magkalipat magpangamuyo, magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagkabatunon halin sa mahal nga Diyos. Kabay unta gid ang mga blessings nga mag-remind katon nga maging blessing man sa iba. Aton nga partner, technical Chief Noriel Pastrana. Sa overall supervision it amon nga CEO, kon Chief Executive Officer, Kasimanwang Apple Zarasbi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida. It number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba pa. Prangkahan. Prangkahan.